Thaina mamangaida Trojangi lanzau loiraba matungda Odysseus na magi lanmi single loinana Maraibakta halaknaba sem sarami. Asumna Odysseus na magi lanmi single loinana sauraba jahas amakak tungaga samudragi ipak talaknami. Makoina samudradugi imaida jahas tunglaga lakpa matamda ithat macha amakak thengnarami. Ithat tu uba matamda Odysseus na magi lanmi singduda hairami. Lanmisa, masigi ithatsi karam jiba leibage kari karamba ithatno haibado yenkisi. Aduna aikoi mafamsida matam kharadi pankisi. Aduga wa amana aikoi lanmi singse Kanglup ani thoklasi. Aikoi pulap chatlagadi khudong thiba targadi aikoi punna awafamda taminaba yai. Aduna Kanglup ani thoklaga Kanglup amana ithatsigi manungda hana changsilasi. Kari leibage haibado yenglurasi. Aduga lehuriba Kanglup amado maduna jahase sanglaga lehurasi. Chatkiba Kanglup to maduna khudong thiba tarakanda lehuriba Kanglup tuna amuk kanba sangsi. Asumna lanmi singdusu Odysseus ki waduda yanarami. Lanmi singdu Kanglup ani thokna khaidoklammi. Kanglup amana Odysseus na lusinglammi. Aduga Kanglup amana Locus na lusingbo oirammi. Kanglup ani dugi manungda Locus ki Kanglup na ithat tugi manungda hana sangba aduga makhoi na thorak mandraba kan awaba khudong thiba taraba kanda Odysseus ki Kanglup na makhoi bu kanba lakpa haina waphamsi yanarami. Masidagidi Locus ki Kangbudo makhoi mioi taramuk ithat tugi manungda asum sangsilaklammi. Ithat tu ayambana umang wamang oina taurammi. Locus amadi mahaki khungloi singdo umang wamang singdu asum phauraga laklammi. Makhoina asum lakpa matamda maphamdugi yamna manung hanjinba mafam amada piktak tauba yum macha amakhak leiba thengnarammi. Aduga yumdugi akoibado umangduda leiba sathiraba lamlakki sa kai nongsa kaijenglang lamhui asigumlaba sahing saba kayamarumna koisillaga leirammi. Madu ubada Locus makhutna mahaki khongloi singdubu thatlaga hairammi. Ngaiko marupsi yumsigi akoibasida leiriba lamlakki sa singse sahing saba tamthiba jiba ngakni. Aduna aikoi sectionsi. Asumna hainaringai tanja aduda yumdugi manungda yamna ingna phajaba kokilgi khonjelgum khoithum narabi khonjel amakhak taraklammi. Hariba khonjel asina mipum khudingmak loinamak sumatpa ngambini. Hariba khonjel asina isai sakpa taraklammi. Saklakliba isai dugi khonjel do ngaihak tabagadi Locus amadi magi khongloising mitrang leiwa toksin khrabagum tarang malang amada tauraga leikhre. Aphapatta wakhal karisu khanthaba ngamkhidre. Yumdugi akoibada leiriba tamthiraba lamlakki sahing sabasing adu phauba karisu khandaba makhai isai ngangliba khonjeldugi maikai tamna sangsilaklammi. Yumdugi akoibada lehoriba sa singdusu yumduda onsilammi. Aduga yengkhiba maikai amada adumak yenglaga asaba mitamgumna masi amatta lengda loinamak leinarammi. Asumna Locus amadi mahaki khongloi singdo yumdugi manungda khonjeldugi maikai thirakpa matamda thengnaredo. Yumdugi ka amada masak matau yamna phajarabi sabana ngaroi saban tabi miyai oirap wangbi masamna sana masu oibi kusu komen ngaurok ngaubi yengbada asukki matik ningthijarabi nupi amakhak lairamba thengnarammi. Madu ubada Locus amadi mahaki khongloi singdo amukka hena sumhatkre. Nupi duna lairamliba kadu saksang oinasu taurammi. Kadugi mayaida paklaba saukhraba miyoi 15 famlaga sak saminaba yagadaba upakna saba table amakhaksu lairammi. Table dugi akoibadana mi singna famnanaba una saba phan 15 su tharammi. Aduga ningthijarabi nupi aduna isai nganglaga saksang dugi lairangda karigumba khara thonglaga lairammi. Nupa singdo changlakpaduda nupi du nokphet tawi
aduga hairammi. Leksin birau, thongna pharaba lanmising. Lambi lamsang lakpagi waramlani. Aina asa athak khara semjariye. Thariba phampham-singduda ngaihaktang oiragasu pothabiyu. Ai sana thaknaba semjarakke. Mitrang laiwana sumatlaba lokas amadi mahaki khongloi-singdo nupiduna hairiba adumak taurammi. Asumna nupasing aduna magi phamhamda phamnakraba matung nupi aduna thong thakliba-singdu table-duda thamlammi. Nupasingdusu nupiduna puthorakliba asa athak-singdo charammi. Asa athak-singdu hauna sabaduda nupidu maithongda momon noklammi aduga yenglammi. Nupasingduna saba thakpa loisilakpa matam aduaida nupi aduna magi mitrangi sai amakhak puthoraklammi. Aduga nupasingduda mitrangi sai aduna thillaga hairakhi. Nakhoi loinamak hameng olo. Asumna hairaga nupidu yamna kanna akiba khonjelda noklammi. Nupi aduna adumna hek haibagadi lokas amadi magi khongloi-singdo mathang hameng onthokredo. Somdana kamdauri ITHAT manungda changkhiba lokas amadi mahaki khongloi-singdu halakmandrabaduda Odysseus amadi lemhoriba lanmi-singdo mathwai aduki matik warammi. Kudong thiba awaba thengnaramgadra haina mathamoida sonarammi. Odysseus mahaki lanmi-singduda hairakhi. Lanmisa, ai ITHAT sigi manungda changluge. Aduga lokas amadi mahaka loinakhiba lanmi-singdo kari tauribage haibado amukta khangdokluge. Nakhoi mafamsida lengdana adumak lairamu. Asumna hairamlaga Odysseus ITHAT tuki manungda changsilaklammi. Lokas amadi lanmi-singdugi khongul liba haurakhi. Odysseus na umang wamang-sing asum phauraga lakpa matamda lambida naha oiriba nupa amakhak thengnarammi. Nupaduna Odysseus da asumna hanglammi. He sakhangdaba nupa, nahakpu mafamsida karigidamak laklibano? Odysseus na khummi. Mahasoi, aigi marup khara mafamsida mangkhre. Ai makhoibu thijarakpani. Odysseus ki waduda nupaduna makha taraklammi. Oh, lanmi ki phizol setpa nupasingdu nahaki marupsing oiramba tare. Nahaki marupsingdo awafamda tare. Haujik mafamsida masak matau yamna phajabi mitrang laiwa haibi AMAIBI leisabi amakhak laiye. Mahakna ITHAT-sida lakpa mioi khudingmakse magi mitrangna sa loinamak olhalibani. Aduga magi manakta laiwa tauraga sumlaga thamlibani. Nahaki marupsingdo haming olhalaga mahaki manakta laikhrabani. Asumna nupa aduna Odysseus ki mafamda wari pumnamak tamlammi. Nupa aduna hairiba wasingdu hek tarubada Odysseus nakpa amadi pakhatpaga loinana hairammi. Ha, kari haiba? Aigi marupsingbu haming ole haiba? Nupa aduna mana yaliba khawdudagi asangba mana masing khara puthoraklammi. Aduga maton amani theklaga Odysseus ta pirakhi. Aduga amuk hairammi. Se, masigi manase sasillo. Nangna masi sarabadi nahaki marupsingdo kan basatpa matamda nupidugi mitrang laiwado madu ngakthokpa ngamgadoribani. Odysseus su nupaduna piraklibadu lawsilli aduga hairammi. Mahasoi, yamna nungaire. Somna wari pumnamak libibase. Aigi mateng pangbiba asigidamak asuki matik thagasari. Asumna hairaga Odysseus nupaduna pirakpa manado mamit usilaga sasilli. Aduga makha tana amuk hanglaklammi. Sombu kana oibirabano? Asumna hanglaga Odysseus mamit pangthorakpa matamdadi mahaki mamangda haujikta leplamba nupado lairamdre. Matamduda Odysseus nak yet tungmang maning mamang loinamak koyeng yengi. Adubu nupadudi adumak thiba phangdre. Odysseus adumna ngaihak yenglaba matungda nupidugi mayum tana laklammi. Lepa laitana asum lakpa matamda Odysseus nupidugi mayumdo yaure. Yumdugi akoibada lamdak ki sa kayamarum yumduda onsilaga
kullaga leibadu thengnarami. Odysseus yamna cheksinna yumdugi manungda changsilaklammi. Handak muksu Locus amadi mahaki khongloi singduda haikhiba tawkhiba adugum Odysseus tasu yamna harau tayamna momon noklaga taramna oklammi. Aduga Odysseus pu karigumba khara sakhinaba hairammi. Sak sanaba thariba phamamduda phamnaba hairammi. Odysseus nupiduna hairiba adumak tawrammi. Phamnaba tharibaduda phamlammi. Sana thaknaba singdo puthorakpa ngairaga lei. Ngaihakki matungda nupiduna ahawba makhalgi asa athaksing Odysseus ki mamangda thamlammi. Masigi matung Odysseus su nupiduna puthorakliba asa athaksingdo hauna sarammi. Mamangda Locus amadi mahaki khongloi singda tawkiba adugumna Odysseus na saba loisilakpa matamda nupi aduna magi mitrangi saido puthoraklammi. Aduga Odysseus ta thillaga hairakhi. Nahak sagol olo. Nupi aduna adumna tawrubasu mahaki mitrangdo Odysseus ta changlamde. Tawriba matawduda nupi do yamna ngaklammi. Handak mukti nupi aduna Odysseus ki sanaba singduda karigumba khara yansillagi haina khalammi. Aduga karisu khandaba saraga makata na amuk hairammi. Mahasoy, aina semjaba hauraba mathel amakhak kaurammi. Masimatanga mahaw tangbikho. Handak mukti Odysseus noklaga hairakhi. Kari haiba? Aigi khongloi singna mapanda hameng olaga leire. Aduga aina lusingba ama oina ahawba mathel koi kayamarom saraga leigaduiba. Nupidu Odysseus ki waduda aduki matik ngaklammi. Aduga makhata na hanglammi. Nahakpu kanano? Aina thengnarakpa taibang miyoiba singa nahakka manadribasi karigino? Nahakna aibu mataw karamna aigi maramda khanglibano? Odysseus mahakna maphamsida mataw karamna lakhiba amadi mahak kanano haiba loinamak tamlammi. Nupidu Odysseus pu asum uraga Odysseus ki wangang sangang wang sauba nupada nupa manba matawduda Odysseus pu loan na apam nuksiba paurakhi. Odysseus na amuk makhata na hairammi. Ay nang kanano haiba pumnamag mayek seng na khanglabani. Phattaba migi hidak leite haibaduni. Nupidu Odysseus na ngangba asum tarambadagi handak mukti Odysseus ki aroiba wahaiduda nupido mamittagi mapita na kaplammi. Matam amadadi nupise yamna phabi minungsi saubi puksial saubi nupi amakhak oirambani. Adubu chahi kayamarum ITHAT mathanta taibang miyoiba kanaga tinadabana pibamsi oirakhibani. Masidagidi nupido kaplaga yumdugi mapalda chenthokhi. Aduga mahakna hameng onkraba Locus amadi mahaki khongloi singduna leiriba maphamduda laklammi. Aduga hameng singduda mitrangi ising khara chaisillammi. Isingdu hek chaisinba loibagadi hameng singdo amuk mathang mi olaklammi. Odysseus su tawriba singdu nupidugi maningda leplaga adumak yenglaga leirammi. Locus amadi mahaki khongloi singdu makhoina gyan tarakpa matamda oiramliba phibamduda amana amada yamna ngakna yengnarammi. Aduga Odysseus amadi makhoigi mamangda leplibi nupiduda tawriba thokliba singsi karino haibagi maongda yamna ngakna yengnarammi. Odysseus makhoigi angakpa singdugi artha khangbadagi makhoigi manakta sangsillammi. Aduga thokiba wari pumnamak loinamak tamlammi. Locus amadi lami singdo nupiduna makhoibu hameng olhalaga thamlore khanglakpada yamna saurammi. Odysseus na Locus amadi lami singduna sauriba singdu patharammi. Haujikti pumnamak singdo haukrabani. Nakhoisu hanagumna amuk taibang miyoiba oledana. Miyoiba haibase amana amagi asoiba ngakpiba ngambagi magun chengadabani. Masigi matungda nupiduda amuk hairammi. Yamna nungaire. Somna amuk hanna aigi marup singse taibang miyoiba olhanbiba asigidamag
nahakpu asuki matik thagasari. Aikhoisu yum-yumda hankinaba taurage. Odysseus ki waduda nupidu Odysseus na mahakpu thadoklaga chatkhagani haina pakhatna hairammi. Kari haiba? Nahak mafamsi thadoklaga chatlage haiba? Nate ngasi aina miyoibagi puksel chalakliba minungsi khanglakliba se pumnamakse nahaknani. Aibu nungsibiduna ngasi nongmanini tanga mafamsida leibikho. Odysseus nupidugi waduda makha taraklammi. Nahakna hariba wado aina yaba ngamloi. Aibu amukta ngakpiyu. Nupidu mamitta mapi ira sielaga amukso hairammi. Suknatangi nongmanini khaktang leibikho. Asumna nupido mamittagi mapi tana kaplaga Odysseus pu nungsiba pamjaba thamoigi oiba wafam pumnamak loinamak tamlammi. Odysseus nupidu na hariba singdu taraga nupidu ki mamittagi tariba pi singduda yenglammi. Aduga wakhalda asumna khalli. Magi misna anisina loliba marolse. Masina takpadi nupise asuki matik hongle haibasi takpani. Asumna khalaga Odysseus makha tana hairakhi. Pare. Aikoi mayam nongmanini di nangi sida leirage. Adubu nangna sa olhalaga thamliba miyoi singdo madu hana amukta miyoiba olhallo. Magi mayumda maraibakta halanbikro. Odysseus ki waduda nupido makha tarakhi. Aibu lana lawbigano. Aise mafamsida ithanta leirakpani. Ithanta leibo oibasida mafamsida lakpa phattaba miyoi singdagi isa ngathoksanaba kanjanaba hotnabada aina mitrang kaya marum tauraga makhoi singdo sa olankibani. Makhoibu aina sumlaga thamkibani. Adubu masigi thabakse lisang sitna asum torakpadagi haujikti aigi hainabi oikibani. Mafamsida lakhiba phattaba miyoi kaya marumna aibu mangnaba honarakpada makhoina aibu ngasidi phatrabi amaibi amagi saktam ohenbani. Adubu nahakti makhoi singduga asuki matik khetne. Aibu aphaba asumba lambida purakpasu ngamme. Haujikti ai nahaka loinena aphaba sangsar amada hingba pame. Asumna hairamlaga nupidu mahakna lamlakki sa olhalaga thamliba yumdugi akoibada leiriba sa singdugi manakta sangsillammi. Mahakna pairiba laiwa yauba mitrangi isingdo sa singduda saisillammi. Asumna ngaihakki matungda sa singdo mi loinamak olaklammi. Miyoi singdu adumna taibang miyoiba amuk olakpaduda asuki matik haraunarami. Aduga nupi amaibidusu miyoi singduda mahakna makhoibu sa olhalaga matam kuina phajalaga thamlubagi mahakpu ngakpiyo haina haijarami. Miyoi singdugi marakta laibak amagi aphauba lanmi makok amasu yaurammi. Masigi matung nupi aduna hairiba ahingduma mafamduda chaklen amakhak saminaraga hannaba haijarami. Mayam adusu nupidugi wado harauna yare. Hairiba numitugi numidangdu mayamdu yumgi mapalda maijau tharaga ahauba asa athak kayamarum sil langlaga samin thakminarami. Asumna ahingdu haukre mayam punna phaminaraga wari sanarami. Nupi amaibidudi mayamdu chatkragani khanbada aduki matik wajarami. Adubu mayamdudi mayumda thuna haninglammi. Mayamduda nupi amaibiduna hairakhi. Mayam pumnamak tabiyu. Adom gilaibak yumda soidanamak haninglamgani. Adubu haujik samudragi awang thangba sarukse masida akanba irei amakak kana tauri. Aduga makha thangbasidana asauba singjau amana thatlaga leire. Masi lalaga chatpa haibase khara wana thokani. Aduga mamanglom thangba asidi samudra sida leiba asauba yamna tamthiba hingsaba amagi leifamni. Nakhoina chatki hairabadi awang thangbada leiriba ising ireido madu loikhiba ngaiba tabani. Wafamduda mayam marak adudagi nupa amana hairakhi.
Hingsabadu maithiba pinaba lambidi amatta leitabra. Nupiduna makha tarakhi. Lei, mado, aikhoigi marakta yauriba somgi lami makuk asigi tiensigi matengna soidanamak hingsabado maithiba piba ngamni. Wafamdu tarubada mayam pumnamak lami makuk aduda loinamak yengnarami. Odysseus na lami makuk aduda hairammi. Marup na aikhoi mayamgi mateng amuktang pangbiyu. Marup ki mateng natana aikhoi ireibakta hanba yaroi thori. Lami nupa aduna makha tarammi. Marup, taseng namakti ai khutta khulai amuk hanna paikhraroi haina hosakrabani. Adubu phare. Marup nasu mateng pangbiduna aikhoi bu amuk hanna mi olanbire. Aduna phare. Ai soidanamak mayamgi mateng tawjaragi. Asumna wafamdu yanaraba matung Odysseus amadi atopa laibaki lanmi makuk aduga loinana samudragi hingsabadugi laifam tana laklammi. Lanmi makuk adugi mateng Odysseus nasu angamba thakta panglammi. Mataw asumna samudragi hingsabadu maithiba pirammi. Lanmi makuk amadi Odysseus na hingsabadu maithiba piraba matungda AMAIBIduna leiriba ITHAT tana halaklammi. Odysseus amadi lanmi makuk adu karisu asok apan yaudana halakpaduda mayamdu harawnarami. Asumna Odysseus amadi lanmi makuk aduna samudragi hingsabadu maithiba pikibagi wari pumnamak mayamda tamlammi. Mayamdu matam kuina mayum thadoklaba matung maraibaksingda hanba phanglagani khalubada amukka henna harawnarami. Adubu Odysseus ti nupidu thadoklamlaga hangani khalubada nungairamde. Sap manana AMAIBI nupidusu mathamoida mayam satkhani khanbagi nungaitaba amadi Odysseus na mahakpu thadoklamlagani khanbagi yamna nungaitaba phaujarami. Numit adumaktada hana lairamba atopa laibak singi miyoi singdudi maraibakta hanabagidamak sem sanarami. Adubu Odysseus ti mathangi numitta hannaba tawrammi. Asumna mayamdu amana amabu nungsina konarami kaina yathang pinarami. Masigi matungda makhoi loinamak magi maraibakta hanakre. Mathangi numitni nupidu mahaki kagi thongnaw mayada phamlammi. Aduga yamna nungaitana leirammi. Odysseus na maraibakta hanaba sem saba pumnamak loiraba matungda nupidugi manakta laklammi. Aduga nupiduda hairammi. Sakhelebi, nahaksu aiga loinana aigi leibakta hankhasi. Nupidu thongnaw romda yenglambadagi Odysseus ta onsilaklammi. Odysseus ki waduda yamna harawna amadi ngakpaga loinana yenglammi. Masidagidi Odysseus na masak mataw yamna phajarabi AMAIBI leisabido mahaki maraibakta purakhi. Leibak pungjaw thinna yamna sauna luhonglammi. Masigi matungda makhoi nunga yaifana pankhi. Hawjik amuk taminarasi Phunga Wari Sanjenaha. Mamangaida Sanjenaha amakhak lerami. Mahakna umang amagi matay oirapna yaw kaya marum senarami. Matamduda ikhang khanghaudana kay amakhak thoroklaga yaw amapiyu chage haina hairaklammi. Maduda Sanjenaha duna khummi. Yaw singa sidi aigi amata natte. Aduna aina karamna nangonda pithokani. Kaiduna amuk makha tarai. Phare piranu. Hawjikti ai kaya lamde. Nong nini sigi manungda numidangda aina nangbu soidana chagani. Sanjenaha du madu taba matamda yamna kirammi. Mahakna mayumda halaklaga mamada thokkiba wari singdu loinamak tammi. Adudagi mamana yumthangnaba singda waridu tambadagi yumthangnaba singdu makhoi gi phamungdu thanglaktuna Sanjenaha dugi kaada punna thare. Aduga punna kaaduda tuminnare. Sanjenaha adugi phamungduna mayaida tharaga tummi. Numidang thengjilaklaba mi loina tumnakraba matamda kaidu lakle. Mapangal sonba thonggi punadu namkhaiduna ka manungda kaidu changlai. Sanjenaha gi kangkhada changkhiduna Sanjenaha gi phamungdu kana khanghandana thanglaga puthokhi.
ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯄꯨꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯟ ꯁꯪꯒꯨ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯟꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯟꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯗꯨꯅ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯁꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯐꯝ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯐꯝꯗꯨ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯔꯨꯞ, ꯊꯣꯔꯛꯂꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯁꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦ." ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯁꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯁꯟ ꯑꯇꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯐꯥꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯒꯤ ꯃꯐꯤꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯟ ꯑꯇꯩꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯂꯤꯟ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯃꯪꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯤꯟ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯝꯂꯦꯗꯅ, ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯜꯂꯝꯂꯦ." ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯤꯟ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯄꯤꯊꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯤꯟ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯤꯟ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯕꯣꯔ ꯅꯤꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯨꯆꯨꯁꯤ ꯁꯅꯥꯒꯨꯝꯅ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ." ꯂꯤꯟ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯁꯨꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯕꯥꯁꯤ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯟ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯥꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯏꯔꯨꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯀꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯎꯅꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯝꯗꯨ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯦꯟꯊꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯎꯅꯥꯒꯤ ꯍꯤꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯏꯔꯨꯖꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯟꯖꯩ, "ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯝꯅꯣ! ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯒꯅꯤ." ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯝꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯗ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯊꯤꯔꯨꯅꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯝꯗꯨ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯝ ꯍꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝ ꯂꯪꯂꯕ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯥꯁꯤꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ
ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯟꯈꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯣꯛꯆꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯗꯨꯒꯤ ꯕꯥꯁꯤꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯄꯪꯈꯣꯡꯗ ꯈꯣꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯕꯥꯁꯤꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯨꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯨꯅ ꯕꯥꯁꯤꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯕꯥꯁꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯦ ꯕꯥꯁꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯕꯥꯁꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯁꯨꯝꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯦ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯥꯁꯤꯗꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯕꯥꯁꯤꯗꯨ ꯎꯄꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯤꯔꯦ ꯕꯥꯁꯤꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨ ꯈꯣꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯟ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯦꯛꯅ ꯈꯥꯔꯤꯕ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯤꯜꯂꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯅꯤꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯪꯖꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯤꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤ